La porte grinça comme un secret trop lourd à porter. Et dans l'ombre de ma chambre, une silhouette se dessina. Fugitive et familière. Mon cœur s'emballa avant même que mes yeux ne s'ouvrent. Un souffle chaud effleurant ma nuque, Simon. Je ne peux plus faire semblant. Axel, mon demi-frère, était là. Agenouillé au bord du lit. Ses doigts tremblants posés sur mon épaule nue. Et dans ce murmure, tout l'interdit de notre sang se brisa comme une vague contre les quais de la Seine. Paris ronronnait au dehors, indifférente à nos tourments. Ses lumières tamisées filtrant à travers les rideaux usés de notre appartement haussmannien du Marais. J'avais 22 ans. Étudiant en littérature à la Sorbonne. Un garçon aux rêves trop grands pour son corps frêle. Aux cheveux châtains en bataille et aux yeux verts qui trahissaient trop souvent mes faiblesses. Axel, lui, en avait 25, grand. Athlétique. Avec cette crinière noire qui cascadait sur ses épaules comme une nuit d'orage. Et des yeux bleus perçants qui semblaient toujours porter le poids d'un océan Atlantique, héritage de sa mère américaine. Cette femme flamboyante que mon père avait épousée 10 ans plus tôt. Après le divorce qui avait fracassé notre famille d'origine. Ce soir-là, la pluie martelait les toits de zinc. Un rythme lancinant qui masquait à peine le battement de mon pouls. J'avais faim le sommeil après le dîner familial. Ce rituel tendu où nos regards se croisaient comme des éclairs. Où les rires forcés de nos parents, mon père. Le professeur d'histoire austère. Et sa femme. L'artiste excentrique ne parvenait pas à combler le vide entre nous. Axel et moi. Unis par le hasard d'un remariage. Avions grandi dans cette maison labyrinthique. Partageant des chambres d'enfants. Des secrets d'adolescents. Et, plus tard, des silences lourds de non-dits. Il était le frère aîné protecteur. Le footballeur star de son club universitaire. Le séducteur aux conquêtes éphémères qui rentrait tard. Imprégné d'odeurs de parfums bon marché et de regrets. Moi. J'étais le rêveur. Le poète en herbe qui griffonnait des vers sur des carnets cachés. Des lignes où son nom revenait comme un refrain obsédant. Quand ses lèvres effleurèrent ma peau, un feu liquide se propagea dans mes veines. Axel. Qu'est-ce que tu fais, murmurai-je. La voix rauque. Feignant une surprise que je n'éprouvais pas. Car j'avais attendu cela. Dans les recoins de mes nuits solitaires. Imaginant son corps contre le mien. Ses mains calleuses forgées par des années de terrain et explorant les contours de mes doutes. Il recula légèrement. Son souffle court. Ses yeux brillants d'une lueur que je n'avais jamais vue, pas de la pitié. Pas de la curiosité. Mais un désir pur. Animal? Teinté de cette honte qui nous liait comme une chaîne invisible. Je t'ai vu ce soir? Au dîner. Ton regard sur moi. C'était comme un miroir. Je ne supporte plus de prétendre que je ne ressens rien. Ces mots tombèrent comme des pierres dans un étang calme. Ridant la surface de notre fraternité factice. Je me redressai. Le drap glissant sur ma poitrine. Et nos regards se verrouillèrent dans la pénombre. Paris. Dehors. Semblait retenir son souffle, les klaxons lointains. Les rires étouffés des passants nocturnes. Tout cela n'était qu'un fond sonore à notre confession muette. Axel s'approcha à nouveau. Sa main glissant le long de mon bras. Et je sentis la chaleur de sa peau. Cette proximité interdite qui nous avait tant de fois effleurés sans jamais s'y attarder. Nous parlâmes peu. Cette nuit-là. Les mots étaient superflus face à l'urgence de nos corps. Ses lèvres trouvèrent les miennes dans un baiser hésitant. Puis vorace. Un mélange de sel et de désespoir qui goûtait à la trahison. Ses mains, si fortes sur le terrain, tremblaient en défaisant les boutons de ma chemise, les miennes. Hésitantes, tracèrent les muscles saillants de son torse. Mémorisant chaque courbe comme un exilé cartographie une terre perdue.
Nous nous abandonnâmes sur les draps froissés. Nos souffles se mêlant au rythme de la pluie. Et pour la première fois, je me sentis vivant non pas comme le fils divorcé, le frère de substitution, mais comme un homme aimé dans sa vulnérabilité. L'aube nous surprit enlacés. La lumière grise filtrant à travers les volets, peignant nos peaux en nuances de regret. Axel se réveilla le premier. Son regard assombri par la réalité qui nous rattrapait. « Qu'est-ce qu'on a fait ?» Simon, murmura-t-il. Sa voix un fil tendu prêt à rompre. Je posai une main sur sa joue, sentant la barbe naissante sous mes doigts. Ce qu'on voulait. Depuis toujours. Et maintenant ? Il se leva. Nu et vulnérable dans la clarté naissante. Ramassant ses vêtements épars comme des preuves à effacer. On en reparle ce soir. Promets-moi de ne rien dire. Il m'embrassa une dernière fois. Un baiser chaste cette fois. Chargé de promesses fragiles. Avant de s'éclipser dans le couloir. Laissant derrière lui l'odeur musquée de notre nuit. La journée s'étira comme un supplice. À la Sorbonne. Mes cours sur Baudelaire, ses vers sur l'amour maudit et les fleurs du mal prirent une acuité douloureuse. Je revivais chaque instant la courbe de son dos. Le goût de sa sueur. Le murmure de son nom sur mes lèvres. Axel, de son côté, avait une répétition de football, je l'imaginais sur le terrain de Saint-Germain. Courant comme un diable. Masquant son tumulte intérieur sous l'effort physique. Le soir venu. Le dîner familial fut un théâtre d'ombre, mon père discourant sur la Révolution française. Sa femme esquissant des portraits au fusain. Et nous deux. Assis face à face. Nos pieds se frôlant sous la table comme un code secret. Après le repas. Tandis que nos parents s'attardaient au salon avec un verre de Bordeaux. Axel m'entraîna dans la cuisine sous prétexte d'aider à ranger. La porte à peine refermée. Il me plaqua contre le comptoir. Ses lèvres affamées sur les miennes. Je n'arrête pas de penser à toi, grogna-t-il entre deux baisers. Ses mains glissant sous mon pull. Nous rîmes nerveusement. Conscients du risque les voix de nos parents à quelques mètres. Le tic-tac de l'horloge comme un compte à rebours. Ce fut bref. Intense, un effleurement. Un frôlement qui nous laissa pantelants. Le désir inassouvi comme une braise sous la cendre. Les semaines suivantes furent un tourbillon de clandestinité. Nos nuits se volaient dans les interstices de la vie familiale, un baiser volé dans l'escalier. Une caresse furtive lors d'une promenade le long de la Seine. Où les saules pleureurs semblaient veiller sur nos secrets. Axel se révélait à moi dans ces moments volés au non plus le frère aîné invincible. Mais un homme tourmenté par son identité. Élevé dans l'ombre d'un père absent et d'une mère qui avait fui l'Amérique pour les lumières de Paris. Cherchant en vain l'absolution dans l'art. Je me suis toujours senti différent, confia-t-il un soir. Allongé contre moi dans ma chambre. La tête sur mon torse. Mais avec toi. C'est clair. C'est nous contre le monde. Pourtant. Les fissures apparurent vite. Axel, sous la pression de son entraîneur, commença à sortir avec une coéquipière. Une blonde athlétique nommée Léa. Pour faire bonne figure. Je l'entendais rire au téléphone. Tard le soir. Et chaque éclat de voix était une lame dans mon cœur. C'est rien. Simon. Juste une couverture, jurait-il en me rejoignant. Ses excuses noyées dans nos étreintes fiévreuses. Mais le doute s'insinuait. Vénéneux. Me rongeant comme l'humidité des vieux immeubles parisiens. Étais-je pour lui un refuge temporaire? Un péché à expier? Ou l'amour qu'il n'osait nommer? Un après-midi d'automne. Alors que les feuilles jaunies tourbillonnaient dans les jardins du Luxembourg. Tout bascula. J'attendais Axel après son entraînement. Assis sur un banc. Un livre de Rimbaud ouvert mais ignoré sur mes genoux. Il arriva. Essoufflé.
Son sac de sport jeté négligemment à ses pieds. Mais il n'était pas seul, Léa l'accompagnait. Sa main glissait dans la sienne. Un sourire complice aux lèvres. Ils s'arrêtèrent à quelques mètres. Riant d'une blague que je n'entendis pas. Et quand leurs lèvres se frôlèrent, un baiser léger. Public. Innocent en apparence. Le monde se fissura. Je me levai d'un bond. Le livre tombant dans la poussière. Et m'enfuis sans un mot. Le cœur en lambeaux. Paris. Si belle d'habitude. Se referma sur moi comme une geôle, les avenues haussmanniennes trop larges. Les cafés bondés trop bruyants. La scène trop grise pour refléter mes illusions brisées. De retour à l'appartement. Je m'enfermai dans ma chambre. Les poings serrés contre la porte. Retenant des sanglots qui menaçaient de tout engloutir. Quand Axel frappa. Des heures plus tard. Sa voix était un plaidoyer, ouvre. Simon. Ce n'était rien. Juste pour les apparences. Mais quand j'ouvris enfin. Ce fut pour le confronter. Les yeux rougis. La voix tremblante, rien. Et moi. Axel? Suis-je aussi rien que ça? Une ombre dans ton placard? Il entra. Refermant la porte d'un geste las. Et s'effondra sur le lit. La tête entre les mains. Je suis perdu. Simon. Léa. C'est facile au pas de question. Pas de jugement. Avec toi. C'est tout. Ma vie. Mon âme. Mais mon père. Il me tuerait s'il savait. Et maman? Avec ses idéaux bohèmes. Elle feindrait l'acceptation mais au fond. Ses mots se brisèrent. Et pour la première fois. Je vis des larmes couler sur ses joues. Ces joues que j'avais embrassées tant de fois. Je m'agenouillai devant lui. Prenant son visage entre mes mains. Alors choisis. Axel. Nous. Ou cette mascarade. Cette nuit-là. Nous nous aimâmes avec une urgence nouvelle. Comme si chaque caresse était un adieu. Ses corps se mêlèrent dans une danse lente. Rythmée par les sanglots étouffés et les murmures d'amour en français mêlés d'anglicismes vestiges de sa mère. Je t'aime. Mon frère, souffla-t-il contre ma peau. Et ces mots, si simples, portaient le poids d'un serment. Pourtant, au matin, le silence revint. Plus lourd, annonciateur des tempêtes à venir. Les jours suivants furent une danse sur le fil du rasoir. Axel annula ses sorties avec Léa. Prétextant une blessure au genou à un mensonge qui sonnait faux même à nos oreilles. Nous nous retrouvions en secret, dans les ruelles oubliées du Marais. Où les façades Renaissance abritaient nos baisers volés, sur les toits de l'appartement. Sous un ciel étoilé que Paris polluait à peine. Où nous parlions jusqu'à l'aube de nos peurs les plus intimes. Axel me confia ses nuits d'adolescence passées à fixer le plafond. Hanté par des rêves où mon visage se superposait à ceux des garçons du vestiaire. J'ai toujours su. Au fond, avoua-t-il un soir. Sa voix un filet de fumée dans l'air froid d'octobre. Mais toi, Simon, tu es le déclencheur. Le feu qui consume tout. Moi. Je m'ouvrais à lui comme un carnet vierge. Je lui racontais mes premiers émois. Ce garçon de lycée aux yeux noisettes qui m'avait embrassé derrière le gymnase. Un baiser maladroit qui avait scellé ma solitude. J'ai attendu quelqu'un comme toi pour me sentir entier, lui dis-je. Nos doigts entrelacés sur le zinc d'un café anonyme. Place des Vosges. Paris. Avec ses fontaines chantantes et ses artistes de rue. Devenait notre complice muet une ville de passion cachée. Où l'amour, comme la mode, se porte en sous-main. Mais le conflit couvait. Nourri par les non-dits familiaux. Mon père. Avec son air professoral et ses moustaches grisonnantes.
remarqua notre proximité accrue. Vous passez beaucoup de temps ensemble. Les garçons, lança-t-il un dimanche midi. Alors que nous aidions à dresser la table pour un brunch improvisé. Sa voix était neutre. Mais ses yeux, derrière les lunettes cerclées, fouillaient comme des détectives. Axel rit. Un rire forcé qui me noie l'estomac, c'est normal. Papa. On rattrape le temps perdu. Sa main, sous la nappe, serra la mienne un instant. Un ancrage dans la tempête naissante. Sa mère, Élise, était plus intuitive. Artiste peintre installée dans un atelier du 6e arrondissement. Elle nous observait avec ses yeux verts hérités d'ascendance irlandaise. Peignant des toiles abstraites où des formes entrelacées évoquaient nos tourments inconscients. Un après-midi. Elle me prit à part dans sa cuisine encombrée de pots de couleurs. Simon. Chéri. Axel semble différent. Plus lumineux. Mais tourmenté. Si tu sais quelque chose. Sa voix traîna. Lourde d'implication. Je rougis, balbutiant une excuse sur mes études. Mais son regard perçant me cloua sur place. L'amour est un pinceau. Mon garçon. Il colore tout. Mais il tâche aussi. Ces mots me hantèrent. Un présage voilé. Noël approchait. Et avec lui, la menace d'une réunion familiale élargie. Les oncles, tantes, cousins, un cortège d'Américains exilés et de Français pur jus descendrait sur Paris pour des fêtes arrosées de champagne et de traditions hybrides. Axel paniqua, et si on en parle? Et si quelqu'un devine? Nous nous disputâmes pour la première fois. Dans ma chambre. Nos voix étouffées par un oreiller que je serrais contre ma poitrine. Tu as peur de quoi? Au juste? De nous aimer. Ou d'être vu, lui jeter jeu. Les larmes aux yeux. Il s'approcha, me serrant contre lui avec une force désespérée. De te perdre? Idiot. C'est tout. Pourtant. La trahison guettait. Tapis dans l'ombre des réseaux sociaux. Léa, blessée par l'annulation d'Axel, posta une photo de deux, un souvenir d'un match. Bras dessus bras dessous. Légendé d'un cœur brisé, quand l'équipe se sépare. Cœur brisé. Les commentaires affluèrent. Innocents pour la plupart. Mais l'un d'eux. D'un coéquipier curieux. Taga Axel, @AxelRoux. Qu'est-ce qui se passe? Mec? T'as largué la star? Mon téléphone vibra alors que j'étais en cours, je vis le post. Et le monde s'effondra en un scroll. Je rentrais tôt. Confrontant Axel dans le salon désert. Explique-moi ça, dis-je. La voix glaciale. Lui tendant l'écran comme une sentence. Il pâlit. Ses yeux s'écarquillant. C'est ancien. Simon. Elle essaie juste de. Mais je l'interrompis. La rage montant comme une marée, de quoi? De te reconquérir? Ou de te forcer à choisir? Il tenta de m'approcher. Mais je reculai. Le cœur battant à tout rompre. Tu m'as promis. Axel. Pas de masque. Et voilà que tu joues encore le straight pour ton équipe. Tes potes machos. Les mots sortaient comme des flèches. Empoisonnés par la peur de l'abandon. Il s'assit lourdement sur le canapé. La tête basse. Je suis faible. D'accord? Le foot? C'est ma vie. Si ça sort. Je perds tout à l'équipe. Les bourses. Le respect de mon père. Sa voix se brisa. Et pour la première fois. Je vis en lui non le héros. Mais l'homme brisé par les attentes sociétales. Paris. Dehors. Scintillait de guirlandes de Noël précoces.
Un contraste cruel avec notre désespoir. Je m'agenouillai devant lui. Comme il l'avait fait des semaines plus tôt. Et nos fronts se touchèrent. Alors bats-toi pour nous. Ou laisse-moi partir avant que ça nous tue. Cette nuit. Nous ne nous touchâmes pas. Allongés côte à côte. Nous écoutâmes la pluie reprendre. Un lamento pour nos illusions. Axel parla tard dans la nuit. Sa voix un murmure dans l'obscurité, souviens-toi de cet été à Provence. Quand on avait 16 et 13 ans. On campait dans les vignes de grand-père. Et tu m'as dit que l'amour n'avait pas de règles. Je souris dans le noir. La mémoire affluent comme un baume. Et toi? Tu as répondu que les règles étaient pour les lâches. Nous rîmes doucement. Un pont fragile sur l'abîme. Mais le destin. Ce farceur parisien. En décida autrement. Le lendemain. Lors d'une répétition. Axel craqua sous la pression. Léa, sentant sa détresse, l'invita à parler dans un bar du quartier latin. Boire pour oublier, un classique. Ils finirent chez elle. Dans un appartement exigu près de l'Odéon. Et ce qui commença comme une confession alcoolisée, je suis gay. Léa. Et c'est mon frère qui dérapa dans une étreinte maladroite. Un baiser forcé par la solitude et le whisky. Rien de plus. Jura-t-il plus tard. Mais pour moi. Ce fut la trahison ultime, le corps que j'adorais. Profané par une autre. Même en non seulement. Je l'appris par un appel anonyme, un coéquipier jaloux. Sans doute. Qui avait vu Axel sortir en titubant de chez elle à l'aube? Ton frère est un menteur. Simon. Il joue sur 2 tableaux. Le téléphone glissa de ma main. Et je m'effondrai dans les escaliers de la Sorbonne. Les larmes coulant librement au milieu des étudiants indifférents. Quand Axel rentra. Je l'attendais dans le salon. Un sac bouclé à mes pieds. Pars, dis-je simplement. La voix morte. Ne reviens pas avant d'avoir choisi. Il pleura. Supplia. Mais je tins bon. Le cœur en miettes. Il partit pour l'atelier de sa mère. Prétextant une dispute banale. Les jours suivants furent un vide hurlant, Paris sans lui était une coquille vide. La scène un ruban de deuil. Mes cours un brouillard. J'écrivis des lettres que je ne postais pas. Des poèmes où son nom saignait sur la page. Et pourtant. Au fond. Une étincelle persistait, l'amour. Ce feu tenace. Refusait de s'éteindre. Noël arriva comme un intrus. Drapé de lumière factice et d'odeur de bûche au chocolat. L'appartement familial. Orné de guirlandes et de boules artisanales rapportées d'Alsace par Élise. Bourdonnait d'une joie forcée. Les cousins d'outre-Atlantique, des Texans bruyants aux accents traînants envahissaient le salon. Racontant des anecdotes de rodéo et de barbecue. Ignorant le gouffre qui s'était creusé entre Axel et moi. Nous nous évitions. Nos regards se croisant comme des fantômes dans le couloir. Chargés de regrets non dits. Mon père. Sentant la tension. Tenta une médiation maladroite lors d'un apéritif au champagne. Les garçons. Qu'est-ce qui vous arrive? Vous étiez inséparables? Et maintenant? Sa phrase flotta. Inachevée. Dans l'air pétillant de bulles. Je haussai les épaules. Feignant l'indifférence, la vie adulte. Papa. Les études. Le sport. Axel. De l'autre côté de la pièce. Près de la cheminée crépitante. Hocha la tête sans me regarder. Son profil ciselé durci par la culpabilité. Élise. Observant depuis son chevalet improvisé dans un coin. Posa son pinceau et s'approcha. Un verre à la main. Laissez-les. Chérie. Les cœurs jeunes ont leur tempête. La nuit de Noël.
Après les toasts et les chants maladroits de Jingle Bell en duo franco-anglais. Je m'échappais sur le balcon étroit. Fumant une cigarette volée à un cousin à un vice rare. Un exutoire. La tour Eiffel scintillait au loin. Un phare dans la brume hivernale. Et je me surpris à prier. À murmurer des vœux absurdes pour que le temps efface nos blessures. Puis, une présence derrière moi, Axel. Emmitouflé dans un pull trop grand. Les cheveux ébouriffés par le vent froid. Froid. Hein, dit-il doucement. S'appuyant à la rambarde. Nous restâmes silencieux un moment. Le silence seulement brisé par les rires étouffés de l'intérieur. Je suis désolé. Simon, murmura-t-il enfin. Sa voix rauque d'émotion. Pour Léa. Pour tout. C'était une erreur. Un moment de faiblesse. Mais toi. Tu es ma vérité. Ces mots, sincères dans leur nudité, fissurèrent ma carapace. Je tournai la tête. Nos regards se trouvant dans la lueur des lumières de la ville. Et alors? On recommence? En se mentant à nous-mêmes? Attendant la prochaine chute? Il secoua la tête. Ses yeux brillants de larmes contenues. Non. J'ai décidé. Demain. Après les fêtes? Je parle à l'équipe. Je sors du placard. Pour nous. Son courage. Si tardif. Me toucha comme une caresse. Je tendis la main. Et il la prit. Nos doigts s'entremêlant comme des racines affamées. Nous restâmes ainsi. Épaule contre épaule. Regardant Paris s'endormir sous un manteau d'étoiles filantes artificielles au feu d'artifice lointain pour le nouvel an naissant. Mais le destin. Ce romancier cruel? Réservait un twist plus sombre. Le lendemain matin. Au petit déjeuner familial. Mon père trouva une lettre ou une de celles que j'avais écrites dans un accès de désespoir. Glissée par erreur dans une pile de courrier. Mon cher Axel. Ton silence est une lame. Mais mon amour pour toi est une armure. Les mots, tracés d'une encre tremblante, tombèrent comme une sentence. Le silence s'abattit. Plus lourd qu'un glas. Mon père pâlit. Relisant les lignes. Son visage passant du choc à une fureur contenue. Qu'est-ce que c'est que ça, tonna-t-il. Sa voix ébranlant les tasses de café. Élise s'approcha, lisant par-dessus son épaule. Ses yeux s'écarquillant puis s'adoucissant en une compréhension muette. Axel et moi échangeâmes un regard paniqué, le secret. Si chèrement gardé. Gisait nu sur la table. Papa. Ce n'est pas, balbutia Axel. Mais mon père l'interrompit. Le papier froissé dans son poing. Pas quoi? Une abomination? Vous êtes frères. Du sang du même homme. Ces mots, imprégnés de cette rigidité académique qui masquait ses propres échecs conjugaux, nous transpercèrent. La dispute éclata. Un ouragan de voix et de larmes. Élise tenta de calmer les eaux. Plaidant pour l'amour au-delà des étiquettes, Henri. L'Amérique m'a appris que l'amour n'a pas de forme. Laisse-les respirer. Mais mon père, blessé dans son orgueil paternel, balaya ses arguments. C'est contre nature. Contre la famille. Axel se leva. Le visage rouge de colère, et quoi? Papa? Tu préfères une famille de mensonges? Je l'aime? Simon. Plus que tout. Ces mots, prononcés à haute voix pour la première fois, libérèrent quelque chose en moi ou une vague de soulagement mêlé de terreur. Je restai muet. Les larmes coulant silencieusement. Tandis que mon père quittait la pièce en claquant la porte. Suivi d'Élise qui le poursuivait avec des murmures apaisants. Nous nous retrouvâmes seuls. Axel et moi.
Au milieu des restes du petit déjeuner au croissant froid. Confiture intacte. Il m'attira contre lui. Ses bras un rempart contre le chaos. C'est fait, murmura-t-il dans mes cheveux. Maintenant. On affronte ensemble. Mais au fond. Je sentais la faille, la famille. Ce socle fragile. S'effritait sous nos pieds. Les jours post-Noël furent un exil intérieur. Mon père nous évita. S'enfermant dans son bureau à corriger des thèses fantômes, Élise, plus compatissante, nous invita à son atelier pour respirer. Là, au milieu des toiles inachevées et des odeurs de térébenthine, nous trouvâmes un répit. Axel posa pour elle un après-midi. Torse nu sous la verrière. Ses muscles tendus capturés en ombre et lumière. Je l'observais. Émerveillé par sa vulnérabilité assumée. Et quand Élise nous laissa seuls, nous nous aimâmes sur un vieux divan recouvert de toile. Lentement. Tendrement. Comme pour sceller notre pacte. Pourtant, la trahison revint hanter. Sous une forme inattendue. Un soir, alors que nous dînions en tête-à-tête dans un bistrot du canal Saint-Martin, un rare moment de normalité. Mon téléphone sonna. C'était Léa. Simon? J'ai besoin de te voir. C'est à propos d'Axel. Intrigué. Je la rejoignis dans un café voisin. Laissant Axel à son assiette de moules frites. Elle était pâle. Les yeux cernés. Un café noir devant elle. Il m'a tout dit. Cette nuit-là. Sur vous. Et maintenant. Il va le regretter. Ces mots étaient aigres. Teintés de jalousie refoulée. J'ai parlé à ton père. Anonymement. Il devait savoir. Le choc me foudroya. La trahison d'Axel avec elle était une chose, mais elle. Transformant sa douleur en vengeance. En informant mon père, cela brisait tout. Je rentrai en trombe. Confrontant Axel qui m'attendait. Inquiet. Léa? Qu'est-ce qu'elle voulait? Je lui jetai la vérité au visage. Et son expression passa de la confusion à l'horreur. Non. Je ne lui ai rien dit qui. Mais c'était trop tard. La graine de la discorde, semée par une nuit d'ivresse, avait germé en poison. Cette révélation nous plongea dans une crise profonde. Tu m'as trahi 2 fois. Axel hurle les jeux dans la rue déserte. Sous un réverbère vacillant. Une fois avec elle. Et maintenant. Par elle. Il tenta de me retenir. Ses mains sur mes épaules. Mais je me dégageai. Courant à travers les ponts humides vers le Louvre. Où les statues impassibles semblaient juger nos folies. Seul sur les quais. Je pleurais pour nous. Pour cet amour si pur et si maudit. Axel me chercha toute la nuit. Son téléphone débordant de messages, revient. On répare ça ensemble. À l'aube? Épuisé. Je rentrai. Et nous nous effondrâmes dans les bras l'un de l'autre? Un cessez-le-feu fragile. Mais la blessure saignait encore. Un rappel que l'amour, même vrai, porte les cicatrices des faiblesses humaines. Le printemps pointait timidement son nez à Paris. Avec ses cerisiers en fleurs le long de la Seine et ses averses capricieuses qui lavaient les péchés de l'hiver. Pourtant, dans notre appartement, l'air restait lourd. Imprégné de non-dits et de regards obliques. Mon père avait accepté une invitation à un colloque à Lyon. Une fuite déguisée en devoir professionnel. Nous laissant avec Élise qui naviguait entre diplomatie et empathie. Donnez-lui du temps, me conseillait-elle lors de nos thés improvisés dans son atelier. Ses mains tachées de cobalt dessinant des esquisses de nos visages enlacés ou des portraits symboliques. Où nos traits se fondaient en une seule entité. Axel. Lui.
Avait tenu parole, il avait annoncé son homosexualité à son équipe. Un coming-out brutal lors d'un entraînement pluvieux. Les réactions variaient des tapes amicales du capitaine. Des silences gênés des plus conservateurs. Et une rumeur qui se propagea comme une traînée de poudre dans les vestiaires. Je suis Axel Rowe. Et j'aime un homme. Point final, avait-il déclaré. La voix ferme malgré le tremblement de ses mains. Plus tard. Il me raconta la suite, une bière partagée avec les plus proches. Des questions maladroites sur comment on sait. Et un soulagement palpable quand le coach le félicita pour son courage. C'était terrifiant. Simon. Mais libérateur. Comme si j'avais enfin enlevé un masque trop serré. Ces victoires intimes nous rapprochèrent. Tissant notre lien d'une résilience nouvelle. Nous explorions Paris comme des amants confirmés, dîner aux chandelles dans des brasseries cachées de Montmartre. Promenade main dans le jardin des Tuileries osant l'affichage public. Petit à petit. Un soir. Sous les arches du pont des Arts. Où les cadenas d'amour rouillés pendaient encore malgré les interdictions. Axel sortit une petite clé de sa poche. Pas de cadenas. Promis. Mais ça. Il glissa une bague simple. En argent martelé. À mon annulaire. Un serment. Pour nous. Les larmes me piquèrent les yeux, je l'embrassai là. Au milieu des touristes. Indifférent aux regards curieux. Paris. Ville des amours impossibles. Validait enfin la nôtre. Pourtant. Le conflit familial persistait comme une ombre. Mon père rentra de Lyon un soir de mai. Le visage buriné par des nuits solitaires. Le dîner fut tendu, couvert tintant nerveusement. Élise tentant des ponts avec des anecdotes légères sur ses expositions new-yorkaises. Puis, il posa son couteau. Fixant Axel droit dans les yeux. Fils. J'ai réfléchi. Ce que tu es. C'est ton choix. Mais avec Simon? C'est inacceptable. La société. La famille. Sa voix se cassa. Révélant non la haine. Mais la peur de l'inconnu. De l'échec d'un père qui avait déjà vu un mariage s'effondrer. Axel riposta. Calme mais inflexible, papa. L'amour n'est pas un choix. C'est une évidence. Simon est ma moitié. Pas un scandale. Je restai muet. La gorge nouée. Sentant le poids de ces mots comme une bénédiction. Élise intervint. Sa voix un baume, Henri. Souviens-toi de nous. À l'époque. Ton divorce. Mon passé tumultueux en Amérique. L'amour nous a unis malgré tout. Laisse-les. Mon père se leva. Les épaules voûtées. Et sortit fumer sur le balcon à un rituel rare pour lui. Plus tard. Il revint. Posant une main hésitante sur l'épaule d'Axel. J'ai serré. Pour vous. Ce n'était pas un pardon total. Mais un pas fragile. Humain. Léa. De son côté. Sombra dans le regret. Elle m'envoya une lettre manuscrite. Arrivé un matin pluvieux, Simon. Ma jalousie m'a aveuglé. J'ai parlé à ton père par colère. Mais Axel mérite mieux. Et toi aussi. Pardonne-moi. Je la montrai à Axel. Et nous en rîmes. Un rire libérateur qui dissipa les derniers nuages. Elle quitta l'équipe pour un stage à Bordeaux. Un exil volontaire qui scella la paix. Mais le vrai chaos survint en juin. Lors d'une fête universitaire au bord de la Seine. Axel, rayonnant dans une chemise blanche ouverte, dansait avec moi sous les guirlandes lumineuses. Nos corps se mouvant au rythme d'une musique électro-française. C'était notre premier événement public ensemble.
Un baptême de normalité. Soudain. Un appel, Élise. La voix brisée. Venez vite. Ton père. Accident de voiture. Il est à l'hôpital. Le monde s'arrêta. Nous fonçâmes à travers Paris. Sirène hurlante dans nos oreilles. La nuit se muant en cauchemar. À l'hôpital Cochin. Les néons blafards nous accueillirent comme des juges. Mon père. Inconscient sur un lit. Tubé moniteur veillant sur lui, un chauffard ivre l'avait percuté sur le périphérique. Rentrant d'un dîner arrosé. Élise. Effondrée dans un couloir. Nous serra dans ses bras. Il allait mieux. Vous savez. Il voulait vous parler. Axel. Les heures s'étirèrent en veille funèbre. Axel veilla au chevet. Tenant la main de son père. Murmurant des souvenirs d'enfance, ses matchs de foot improvisés dans les parcs parisiens. Ses leçons d'histoire tardive. Moi. Je restais en retrait. Rongé par la culpabilité, et si notre amour l'avait poussé à ce désespoir? À l'aube? Mon père ouvrit les yeux. Faible mais lucide. Son regard nous trouva. Axel et moi. Côte à côte. Mes garçons, souffla-t-il. La voix un fil ténu. Ne laissez pas la peur gagner. Aimez. C'est tout ce qui compte. Ces mots, son dernier legs, nous transpercèrent. Il s'éteignit paisiblement 2 jours plus tard. Entouré de nous. Sa famille recomposée. Les funérailles. Sous un ciel de plomb au Père-Lachaise. Furent un adieu poignant. Élise lut un poème de Whitman, clin d'œil à ses racines américaines. Et Axel prononça l'éloge. Sa voix ferme malgré les larmes, papa nous a appris l'histoire des autres. À nous? Il lègue la nôtre. Paris pleura avec nous. Une averse fine lavant les tombes centenaires. Dans le deuil. Notre amour se forgea en acier. Nous emménageâmes ensemble dans un petit appartement du 11e. Un loft aux poutres apparentes où nous pûmes enfin respirer sans masque. Les nuits étaient tendres. Nos corps se racontant les peines du jour, les jours. Un renouveau. Axel signa un contrat pro avec un club tolérant. Moi. Je publiais mes premiers poèmes dans une revue queer. Pourtant. La trahison passée nous avait marqué, Axel. Hanté par sa faiblesse avec Léa. Jura fidélité éternelle, moi. Je luttais contre la jalousie résiduelle. Apprenant la confiance comme une langue étrangère. Un soir d'été. Sur notre balcon minuscule. Face à la tour Eiffel illuminée. Nous trinquâmes au passé. Anouk, dit-il. Ses yeux bleus plongeant dans les miens. Contre vent et marée. L'automne suivant ramena ses teintes ocre. Et avec lui. Une maturité douce amère. Paris. Ville éternelle. Avait cicatrisé nos plaies comme elle le faisait pour tant d'amour contrarié, les feuilles mortes crissaient sous nos pas dans les allées du bois de Boulogne. Où nous courions maintenant ensemble. Main dans la main. Défiant les regards résiduels. Élise. Veuve éplorée mais résiliente. Exposa une série de toiles inspirées de notre histoire des abstractions où des bleus et verts se fondaient en unions harmonieuses. Et l'une d'elles, intitulée Frères de cœur, trôna dans sa galerie du Marais. Un hommage muet à notre lien. Axel prospérait sur le terrain, son coming out. Loin de le briser. L'avait propulsé en icône discrète. Interviewé par des magazines comme Têtu sur la visibilité gay dans le sport français. Ce n'est pas un combat solitaire, déclarait-il dans un article. Une photo de nous deux floue mais complices en arrière-plan. Moi. Mes études achevées. Je débutais comme assistant éditorial dans une maison d'édition spécialisée en littérature LGBTQ+. Relisant des manuscrits qui faisaient écho à nos tourments, amour tabou.
Rédemption par la parole. Mais la vie? Ce roman inachevé. Réservé encore des ombres. Un soir de novembre. Pluvieux et mélancolique. Axel rentra tard d'un match à Marseille. Les épaules lourdes. Une lettre de Léa, dit-il simplement. L'attendant comme un poids mort. Elle avait écrit depuis Bordeaux. Des mots d'excuse plus profonds, j'ai compris. Axel. Mon acte était une trahison née de l'ignorance. Mais sache que je vous souhaite du bonheur. Vraiment. Pourtant. Entre les lignes. Une confession, elle était enceinte. D'un bref flirt post-départ. Et cherchait un soutien amical au nom pour raviver le passé. Mais pour clore le chapitre. Axel. Déstabilisé. Passa la nuit à tourner en rond. Et si j'avais été père? Si ma faiblesse avait eu des conséquences? Je le serrais contre moi. Nos corps enlacés sur le lit défait. C'est du passé. Mon amour. Et nous? Nous construisons l'avenir. Au matin. Il répondit à Léa. Offrant un soutien distant, un chèque pour l'essentiel. Des mots d'encouragement. Et nous rangeâmes la lettre au fond d'un tiroir. Un fantôme exorcisé. Le vrai test vint avec le retour de mon père. Sous forme de legs inattendu. Des papiers arrivèrent, une clause dans son testament. Révélée par son notaire. Léguant à Axel et moi une petite maison en Provence, celle des vignes où nous avions campé adolescents. Pour que vous y trouviez la paix qu'il n'a pas su vous offrir, nota le notaire. Ému. Nous y partîmes un week-end. Fuyant la frénésie parisienne pour les collines lavandes et les champs de tournesol fanés. Là, dans la maison de pierre au volet bleu, nous redécouvrîmes notre innocence, baignade nue dans la rivière. Dîner aux chandelles sous les étoiles. Et des nuits où nos corps se racontaient des histoires sans mots. Un soir, assis sur la terrasse, un verre de rosé à la main, Axel se tourna vers moi. Son visage baigné par la lune. Simon, si c'était à refaire, je choisirais la même chose. Toi. Malgré les trahisons. Les chutes. Sa voix était un serment. Et je l'embrassai. Goûtant le vin et les larmes les miennes. De gratitude. Et moi. Je t'aimerais quand même plus fort, répondis-je. Nos fronts se touchant comme au premier jour. De retour à Paris. Notre amour s'épanouit en humanité partagée. Nous nous engageâmes dans une association pour les familles queer. Témoignant anonymement sur nos luttes le poids du tabou fraternel. La rédemption par le pardon. Élise nous rejoignit. Ses toiles devenant des outils de sensibilisation. Léa. De son côté. Nous envoya une photo de son fils naissant. Un bébé aux yeux bleus comme ceux d'Axel. Mais sans lien de sang, un rappel que la vie tisse des connexions imprévues. Le dénouement vint un soir d'hiver. 2 ans après cette nuit fatidique dans ma chambre. Nous marchions le long de la Seine. Engoncés dans des écharpes. La ville enveloppée d'un manteau de givre. La tour Eiffel scintillait. Éternelle sentinelle. Et Axel s'arrêta sous le Pont-Neuf. Sortant une boîte de velours de sa poche. Simon, veux-tu m'épouser? Pas pour la loi, on sait tous les deux que ça ne change rien. Mais pour nous. Pour sceller ce qui a commencé dans l'ombre. Les mots, si simples, portèrent l'écho de nos joies et peines. Oui, murmurai-je. L'embrassant sous la pluie fine qui tombait. Un baiser qui goûtait à la liberté. Paris applaudit en silence. Ses lumières dansant sur l'eau comme des confettis. Aujourd'hui. Des années plus tard. Nous vivons cette vérité, un amour né d'un interdit. Forgé dans la trahison et le deuil. Épanoui en lumière. La vie n'est pas un conte de fées où elle est faite de chutes et de redressements.
De cœurs brisés recollés avec de l'or. Comme dans l'art japonais qu'Élise nous a pris. Axel et moi. Frères par le hasard. Amants par choix. Marchons main dans la main. Prouvant que l'amour, vrai et humain, transcende le sang et les jugements. Et dans les nuits calmes, quand Paris sommeille, je revois cette silhouette dans l'ombre de ma chambre, non plus un fantôme, mais le début de notre éternité.